nga pasidunggan, simbahon, hining kabuntagon karon Ginoo. Among ginaila Lord nga wala kami mahimo, nga wala ka. Salamat Lord sa imong pagkamaayo nga Dios. Buutan ug mahigugmaon, matinud-anon, nga walay sama. Thank you Jesus. Come on church, atong pasalamatan ang atong buhi nga Dios. Atong ilhon nga siya ang takos sa mga pagdaig, siyang mapataas ning kabuntagon karon. Hallelujah, yes Lord. Simbahon pasidunggan ka, O Dios. Walay sama kanimo. We worship you, Lord. Hallelujah. Just close your eyes and open your mouth. Worship the Lord. Yes, Jesus. Walay sama kanimo, Dios. Takos kaning tanan. Come on, church. Ginoong Diyos, andi ako. Yes, Lord. Magatuon diha kanimo. Bayawon ka, awitan ka. Uban sa among paghigugma. Sing, O Dios, O Dios, pasaylua ako sa akong mga kakyasan, sa akong mga kapakyasan. Kay ikaw lamang akong galampanan. Walay lain kundi ikaw lang. Salamat ang Diyos sa gugma mo, way kinutuban. Ikaw lamang ang hangayang pasalamatan. Sa gugma mo, dako pa sa kalibutan. Ihalad ko ang akong kinabuhi. Kanimo ako mag-aawi. Magadaigo, magasimba. Tungod kay takos ka, takos ka, takos ka. Pasalamatan. Yes, Lord, we thank you, Jesus. Oh. Come on, church. Oh Dios, pasaylua ako sa akong mga kasaypanan.
pasalamatan. Yes, Lord, takos kang Diyos. Yes, Jesus, we back all the glory and honor belongs to you, Lord, in Jesus' name. Amen and amen. Yes, Lord. Indeed, wala gilaing ang ngayon o takos, pasalamatan o pasidunggan sa among mga kinabuhi. Tanan nga niya ka na mo, Lord, ikaw ngayon ang tinubdan. Salamat, Lord, nga maayo ka sa tanang panahon o gigayon sa among kinabuhi. Salamat, Lord, nga wala gilandong sa kausaban imong gipakita sa among kinabuhi, Lord. Maski na dunay mga panahon o gigayon sa among kinabuhi, Lord, nga nabag-o kami nga na kanimo. Bulahan kami nga ikaw ang among Diyos. Salamat, Lord, sa lain nga kahigayunan imong gihatag kanamo. Din kami padayon nga gawas nun, Lord, nga magasimba, magabayaw, magasinggit, magatuboy sa imong buhing ngalan sa among mga kinabuhi, Lord. Knowing, Lord God, dagang mga nasod nining mga orasa, nining higayuna og panahon na, Lord, nga dili sila gawas nun nga mustimba kanimo. And we are so great, Lord, and privileged, Ginoo, nga kami, Lord, gawas nun nga mustimba kanimo sa espiritu ug sa kamatuoran. Hinaot, Lord, nga makita ka, Lord, ug masentro ka sa among kasing-kasing ug una-una karon nga ikaw mahimaya, mapataas ug mapasidunggan gikan sa among pagsugod hangtod sa among paghuman, ang imong pagbuot matuman nining adlaw. Nasayod mi, Lord, nga ang imong kabubuton pinaka-the best gayud nga gakahitabo sa among kinabuhi. Have your way, Lord, have your way. Salamat nga padayon nimong hiusahon ang among kasing-kasing ug una-una sa pagsimba kanimo nining adlaw. Panalangin ang tanan nimong mga alagad. Salamat, Lord, sa double portion of anointing. Ang tanan nga magabarog, salamat sa